Tsopano tikupatsirani zomwe ayankhula mayi Annabel Mtalimanja. Mayiwatu akuoneka kuti eyi alimbatu nji osatsatira konse pempho limene zipani zotsutsa zafotokoza. Zakhala zikuwauza mayiwa kuti atule pansi udindo koma sakumva. Kodi amayi amene akudalira chani? Tamverani zimene mayi Annabel Mtalimanja afotokoza, ndiponso tikatero timva zimene zipani zotsutsa zayankhapo pa nkhani imene ya Annabel Mtalimanja. Nkhani yonse mwatsatanetsatane. Mpando wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC, Annabel Mtalimanja, komanso mkulu wa bungweli Andrew Mpesi ati satula pansi maudindo awo. Izi zili chomwechi ngakhale zipani zotsutsa boma komanso mabungwe ena akuti awiriwa ali ndi makaka a chipani cholamula cha MCP. Mise Matonga kufotokoza. Poyankhula, a Mtalimanja anati iwo komanso mkulu wa kubungweli a Andrew Mpesi sangatule pansi maudindo awo kamba kuti anasankhidwa motsata malamulo. Ndipo ineyo ndinasankhidwa kudzera malamulo, a CEO analembedwanso ntchito kudzera malamulo. Pachifukwa chimenechi ine sindikutula pansi udindo, a CEO sakutulanso pansi udindo, chifukwa chokuti malamulo onse anayenda bwinobwino. Ngati pali dandaulo kuti mwina lamulo pena pake silinayende bwino, anthu afotokoze. Ndipo poyankhula m'malo mwa akuluakulu a mipingo omwe anali pa mkumanowo, a William Tembo anati pali mauthenga ambiri omwe sioyenera omwe akufala mdziko muno okhudza nkhani zachisankho, ndipo maphunziro ngati amenewa ndi ofunika. Ndi pempho langa kuti mtundu wa Malawi udziwe, chifukwa kudziwa panopa it's a right, kuti anthu akhale ndi information, makamaka pamene tikupita ku konzekera zisankho, anthu adziwe information imene ilipo, makamaka kuchoka ku MEC, kuti akadziwa information imeneyo iwathandizire pamene akukonzekera. Poyankhapo pa nkhani yakutula pansi kwa udindo wa a Mtalimanja, mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive a Peter Mukhito anati pakadali pano sangayankhule kamba kuti ganizo lotulitsa pansi udindo a Mtalimanja linachoka kwa zipani zingapo. Masabata angapo apitawo, zipani zotsutsa boma zinalemba kalata kupempha wa pampando wa bungwe la MEC komanso mkulu ku bungweli a Andrew Mpesi kuti atule pansi maudindo awo kamba kuti akukayikiridwa kuti ali ndi ubale ndi chipani cha Malawi Congress. Zipanizi zinatinso zili ndi umboni kuti wapampando wa MEC-yu ali ndi ubale waukulu ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress, ndipo izi zitha kusokoneza zotsatira za chisankho.